mona yo tatou ainga ia mawo masfo halo whanau o sio tatou tunu o lo ia ngaru fa baitemi ina ia auna ia fie fa ma ai pangalea ia o lo ia lava tatou lalo langi o lo ia fetu ai faftai le tua wa ia malana upu le nei lalo langi e fe so ane tele mo tatou so le upu le e counter ina le sau fa ma wo so fina ngalo ia mo tatou fa malosi e pea la salente nei sa tatu tana no puinga le tua puinga le tua puinga malo le tua salamo i fatasi mar puinga malo le tua ile iana angel fanga ino angel sa o tana no ma tau fa mamlamba ma so son mai le ngang pa io le tua rankio angel le langi ia mantua tolu rankio le o angel ai iva ia vaenga ese o angel ia te le io le fo i mata upu a on tatu mamala mai loa tau te le to po police mea io tatu lolo ia a ngelo le tua tau si o se me o le tai au me tau te fia tala no ona o vava ia tu le tua i le lau langi le o ia pe o te le vave le alo fa mai nei lo le alo tau a tatu vava i tau ia pe ia ngata i sa tu tonu va tau pa fana o pomu me fa pena fiutana ai le alu fa mai lo sa o le sile tau te le o va me te le alu la o le fa lo nga fiti to ma fatia fiti fa ma ia tatu fa fitai le tatu ya samo o mar tau sanga te nei il fa mai le ia si o la vea na nai cases lava sa tatu fa no longo e pe foringa mali il sa o le news fa mai tasi pu isu la vea o le pu isu di la vea pe tau fa no longo pe se me mali ya tatu ai o se vi inga o le ato la sa tatu tala e fai pēng wha pēo le o levo fo le ngiu sila le levo fo i tatu me anu lua whanga ia ai vi ia le atua me tau te loa le ese le whamanu ia ina o le tunu o Samoa se ia me tatu wawa aila o nofo mo wawa ai mo o faso solo ma fo fonga fo le tua le racing o le amatanga mai o le human race se yo o te mino tatu ia sa o le o ino fo ai ni tao ele o se temi to fata mala pe fa vai vai te le yo tanga to la eva te tanga to la eva la ta fao o la sama noa ele o ma fo fao atili me to tupu ile aso ma le aso fata ta inga pe o tanga ta fo le fato amana tua o la tu tulu no fale pe atim se lo nga tima pe boy sa wa ngalo fo ai ala fo mo ngala i wa ngalo fo na me se lo nga o mai se lo i fa tala se lo nga o mai fa fita fa to amana tua e ye me le bis ai a solo le yaso pe ya le fo ringa le se pe o tu lo i fa tala o le tau amata to ta tu ta haune wale o se taimi to e fata mala i ta to si senior malo le tu e porta to lo fa to tu temene yo lo tu anga ile upo ale ele tafono ele o se temi fo to fa mai no tato manatu tato fika racial fo ye fika kule bea fika le upo ale tu fika le a tato va ai pe fa mai ale upo ale tu mo tato le o tato ye temi o tawa fe firmano le tu so wale o to umi se temi ai o te fietana noi me tolu te loa uma fa fitai ale uma fa uma se temi o me tolo fietala no el taone o me mo the connection between sickness and sin o le fesota inga por so tanga ile anga sala por mai malang sala lua the cure of sickness tolu o fasi tempo ia po se fam talanga faingo fie fa pe feo ma receiver tangata lan fa malolonga how do you receive your healing? Momua o me momua le fi avantu ono le tatu tala no la santa luai le pui nga malu le atua o neila tau ti tala no le so tanga o le mai ma le angasa where is sickness comes from o fea sa wai le angasa le mai fea sa wai le angasa o
o le so memo muala tau te fia tala noi le so tanga o le mai le angasala lua o le whaamalolo ino le ma o le kiua o le ma tolu o fasi tepu e mauaile le kiua o le ma o lano inga e whaisika ke leo le tato whaaso le whewhenei ona a whapele uma ia e wha uma tula solulu ona nei e e pokala whapitomo ona nei ai o fasi tepu na lela tato no ai the connection between sickness and sin. Step number 2, the cure of sickness. And number 3, how to receive your healing. If I prefer on the moa le fa manolonga ia vai na tauna le mo tatu le tayo nei okay tatu vava ai nei vai tau ma nei na langi o planeta le tatu yai o memo bua tauna take le tatu mo tatu motino o le langi le tatu te no fo e le o se la langi manuia o le langi o ilalo fetu a fallen world o le langi o ilalo o le malaya ai ile nala lo langi lo ilalo fetu o lo no foi to tonu le tangata o le atua o le tangata o le atua le no foi tonu lo langi fetu o tangata na o le tausia le atua pui malu le atua wa yai au wala o saunia le atua e malu ilo na tali imolona fafine le sa o fai to tonu lo langi fetu lo langi o le ye taua lo langi o le ye misa lo langi o le ye fe vai inga lo langi o le ye le angasala le no foi to tonu le atari ma le fino le atua i to tonu la langi anga sala ai o lo yai ma le tau singa ma le pui nga le atua a o tato yai la langi anga sala o le vaenga ta ua le te tau na tato lo e ele so tanga le mai po ele so tanga le mai le anga sala tatu mata mai le abatanga to e te pai tu pe o le tau fa tau fai e fa matala fo le pese i o se tala fa ngongo fo le mana i fa nolo a le i se fa mai no tatu le so tanga le e a tatu fai te ai hala ia mai au fo tatu mamla mai ai a sila le kenese lua fai po sumar fitu o lo o ina le kosole o mai malama so se ko nga mai o ir fai po suma fitu le kosol ma po ir ma fuanga ma ina ua fa pe mai fai po suma fitu o le tala le tu fai mai a o le la au e lo ai le lei male le anga aua e te ai aua o le aso e te ai e te oti ai lava ya matato ma fo la titi maule o fatto nunga le tua o fai mai nei le tua le tamata o le aso e te ai le la aurea e te oti e lava no winga a ai nei e oti nei a ai la sa e oti la sa a ai la stona e oti la stona o le taimi e te ai e te oti e ya le taimi ai o ina o le kosle o mai uma ma mea le anga uma o fia i tatou la langi o ifo na announce le atua le upu oti pe o le masanta to fanolong faso ai e le i faia le atua se oti e le i faia le atua se mai ana announce le atua o le consequences le o le mem e mauar tangata pe a fa pe o le ansala e so lia le fai sufitu ta mau mai ona winga a fa pe o fola le atua le me tupu tangata pe a ansala pe a ai a fai ele se me tu la ele a ma le oti le e powerless le oti le a ma no winga o le oti o le wata atia nei de forfolanga oti le to tono fatto anga le o fola le tua le oti le watu le oti le oti o forfolanga le tua ele work pe a fai ele tamo fie tamata le la a bom se si fa o punga na fola le atua le oti pe a fai e aia tangata le la aurea e ta ua o le la auelo ai le lei ma le leanga fa mai fai so fitu
a le la au e lo ai le leima le leanga au a te aiai awa o le aso te aiai e te oti ai lava. Death is introduced as one of the consequences of sin. O I le ua whailo mai o le oti o le mele maua o no le angasana. Tato ma fau step mo tau tanu noi o sootanga o le sootanga o le angasala o le mai le angasala. O le ina ua aina tangata le la ina ua solia le whatonu si sila taupo tolo tu sera kenesi le tau te ima taupo lua fai bisu fitu o le fai on taupo lua fai bisu fitu na fola i le atua le me tupu le tangata pe a le ustai pe a angasala ai o mai le fai upo e fitu o le mata upo tolu ua iei me o tupu le tangata mata upo lua fa bisu fitu na fola le atua le tau e maua tangata pe a sala pe ale usta ai o mai mata upo tolu fa upo fitu o yele me tu lai mai fa upo fitu mata upo tolu ona popula ile o la ua mata wa iloa wa le lava ila ua ona la fatu ile o la ua mati e fai mo la o titi o fesili ai sea u a apa i la ua la ua fatoa o le tali ina ua le lava o le sifesi e fa pe fea ona i loa le ngali le o la ua o le lava o le tali ina ua la le ustai le fai upa sufitu o le ta upa lua fai mai fai upa sufitu o ta upa lua aua e te lua a aiai o le aso e te lua aiai e te lua o tiai e rei whapea mai le atua o le aso te lua aie e popula i lua mata ma lua i loa ai o lua le lavrava ai o le tala le atua na tala noa i tua ato le lavrava whai mai le atua e te lua oti pe a lua aia le la au lea saula le whai upo e fitum ta upo tolu wa ai le la au wa popula mata wa i loa wa le lavrava wa yei la ngona o le ngai o inga le nga whairu ngari ile o le whati mai o la ua la wa la i loa wa eser ko inga conditioner ui la ua wa ofi atu o la ua ma fawfau le ma fawfau whaale la rolangu wa yei le maa wa la i loa ma aisa ina ua tisa pia le mamalo le atua sa ufiti a ili tamata alu ese lo le mamalo le atua tu mai na le atingi tangata wa le se sota inga le atua marta o ila o le na oti tangata ele yoti la tangata fa pea o tol manava atamba eva ai o oti tangata ina uaru ese le atua once alu ese le atua male tangata ele a faina pe ola tangata ai aru ese ai lo le atua o oti tangata see amen tam faina e fa mama mai na tatou fastepu male amatanga o le ofi mai o le angasala na mafu na mai tangata o ila fai upo e fitu o ina a mata i lo o le result le o le ofi mai o le mai to tonu o le rana ai le ofi mai le mai sau ope solo le vantage le ina sau le mai sau nga i le human race o ina a mata i lo o na mai tangata ina ua na sala o le tino a tamu sai e temina o le oti mua le noti atam o le oti ua le aile atua le tau le ngana fatuspa ia o le oti fale anganga spiritual death ua le aise atua mai le tangata ua le aise atua mai le tangata ua oti fale anganga lua le ua amata na process le oti fale tino a tamu o le tino a tamu nei le temina wa matona o le iwa se lau tose fulu a tamu le na oti o le umini ngā o le processi o le oti o le tino a tamu a makanga mai mau elea mai wha mai ai same ua renga mau so le wha mai ina ua alu ese le atua mai le tangata o na hosau lole o le angasala la lea o le leusta o ile amatanga leo mea leanga uma saua ile angasala o le tino a tamu o fifia le angasala o le tino a tamu wa maka mama o le mele o le o mai temine o isi ka maka e feoki ina ua mama
na mafuanga o le oti o sio ma na mafuanga o le oti o Oscar o ma na mafuanga o le ma ke loa ele kailo iai a whaape whaise se veia astangata ele lalolangi nei a mesa tono o tatou tunu pe fia se reiso polale reiso pole a foi se ni pasengi o tangata feoti o na ole ma tele o tangata feoti nei o ma a fe ma fua mai i le fai upasu fitu o tusa ke nese mata upa lua o le sila fe sili kula i mai kua le melea ele ia se fai ngā lea tua fai le mele rongo wingo lea lava iei lea manoa lea o to tonu ku sa le la ka ku wo ko tato maulu tu tonu tu lo tu tonu le mele iei le loto loto i le mele le lo loto le mele a wa a fai wa le ka ku vava ai fai ngo fia ka ku vava ai il tulanga le termine o le ma mai tangata mfioti ma eu o Cristiano eles Cristiano ma isuka oki o le fesili ele o yese fainga le tu le fainga le ele o ta fia le tu le mele ia auone i ele o lo winga le o ma le tokto Yesu le o ma to yola Yesu le fainga le o le ai o ma termine lu afeta usanga ta una mariu Yesu a le suka tangata toto mauluma fioki suka le se kipi vai oki suka le se kipi lima oki ma ile si oki ma ile si le lipi oki ma ile si le makake oki ma ile si feoti o matanga te so sema a fesili le le tu lai mai mole au fatu tua o le a se fainga le atua o fai i le mele o yese tonga fitia le atua e kau fofo i le mele o le tani ke le i o tonga fitia le atua le ua uma mawhai a e tatu o tue wha mamlama tatu o tue wha mamlama o ina fai po fitu mata apotolu na avea i lo le oti na avea i le mai e pei o se mea masani pei o se vaenga ua masani ai pei fole le folinga mai o se mea ua experience tangata ma ua i lo au ia masani a tangata e melo le ma pei o se vaenga masani le ua iai le human race taru mai fai upo fitu o le mata apotolu rono winga a tau mai se oti se mea ia o masangi rak whalongo a ka o mai le mai ia o masangi wai ma mai o maa te lo tangata o i le mele na whai a tau ma ewa ilo la leo stai nga avea ilo le oti ma le mai e pei o se mea ua masangi ai death and disease are normal and natural part of life under the sun lo winga pe folinga mai la roifo le lali ne o pei ua avea ile mai ma le oti ua pei lava o se mea ua masangi ai e tu sa manetala Solomona pe faita wina tu sina faila om ta mo fa bisu fa ia pe lava o vai Solomona ia o no mo me uma ale no mo ele o le atua le ele o le creation le atua wa o mai ele atua mele to fatala no ina mo to fa so a ingo le atua ona le vai asontene tele io tangata mama ina fe so time le foi e tau whataritani sa whape e ei se tasi ungani i sa mo mi se wha manolonga o le la sa uputala noa e me whainau mai nei o na o le whetau i le leipare upore o peo wa tele mai e wala au mai mamana o mi e wha manolonga wa mai e le atua e to e wama ai le mata o pule po le ale so tanga o le mai po le ale mafuanga le mai o le a fose fofo mo le mai e whape e whiona o na mau o le tangata wha manolonga au i le tangata mai au e whafonga mai fo i tātou i New Zealand, Australia, Amerika, whea lava o le tua laulangi, ia o lo e mai mō mai ai. Au e mau o le flu le tau nei o le Delta. Ia po o le corona po le ala. Tātou wama aila i le upua le atua. I le so swani mo oi le tahel nei, wha maa whanawhana i nei lo roto. Ai whai tau le whaila auma, se so lo tusi whaila auma tau mōmua. Ora e mata upure mo tu se faila fa mai foi po sufa wa ova va ai ingalu nga uma o fai ai lalo le la fa auta fo o me fa ta va uma lava ia male ai le matangi se mata po tolo tu se ala faila fi vai ta una fa mo male lo fa pe mai o le mea malona tau sanga i mea uma
maona lava po me malava I lalo le langa ona po whanau mai ai maona po oti ai ona po toto ai maona po eli ai maona po eli ai me utoina vai po tolu ona po fasioti ai maona po fofo ai ona po le peti ai maona po ati ai sawa I lava le menga ona po maona po o le tala no solo mona le tala no I pe foringa mai o no mo mai o no mo me uma I la roi folela a tato baba ai lo loto I le melia ele ai ele o le creation na le tua o le tala no solo mona le tala no I mata po tolu fai upu e mo ma le lua o le tala le solo mona e fai fata tau ina ua pa u le lalolangi mai ele lalolangi lalo fetu ai leo le fofoanga le tua fai ele lalolangi e leo le fofoanga foi le tua na fai ele tangata o le porkalame le tua na fai ele tangata fai ia soifua maloloina ia malosi ia aua le mai ai o le tala noa Solomona tala noa mai ina ua I loa Solomona le fai upo sfuru fitu o ke nese mta upo e lua ma le fai upo e fitu o le mta upo e tolu le ala e fai tala noa Solomona e fua I le mele ina ua pa ula langi a wā ista ngata e mamai le fai mai iau kakolo fufu me le kuspa I o onga po e malosi ma le onga po e mai le e leo le creation a le atua e fai tangata ia mai ai o le tala noa Solomona leo te fsoswani atua I le fsoswani mai le ngang pa I mo tatou e mana o ia le fionga le atua tatou mamalama o le mta upo e lua o mta upo tolo tusi le fai launga e le o le atua lea e whapena ona o leo le creation a le atua le I le ai o te fsoswani atua whapea o le tala noa le tala noa Solomona mta upo tolo ina ua pa ula langi mta upo tolo tusi a kenesi ai le o le fofanga le atua le tano Solomona I le ala folinga mai e ua vele mai ua nomo ua vele mai mane o te pesa I o le nā tula lea o tangata soifu oma a o le mafuanga o me umane mafua mai le fai upo e fitu o mata upo e to na se lor tangata e fai bosu fitu mata upo e lua tu se kenese le saunga anga le mahalaia e li kua whakafa saunga anga le mai ngā makanga mai a kamu Iwa se lau loto se furo tau sanga a ifi lo atam maliu lo atam le tino a tau nge skakir ku spai ma tu se kenese nga o tau sanga tangata I lunga le iwa se lau ko kikia hafe tau sanga istangata saua I lunga ina le iwa se lau ono sfumo tupu saua ia saua I lalo saua ia atam le iwa se lau to sfur fa solo e o mai le se unga tupu langa wa I lalo ta ise lau wa I lalo ta iwa sfur le lau o mai tatu unga tupu langa wa mane liu te sufa wa feo kita I lima sufu ona ofo I lo tangata pia whakora malosi ele I loa ele mele ele I loa atam whapea atamu ai ngata ia tangata ola ai ngalo ai o le sosolo o le la whanau o au ngātu pulanga umara e o uma ia ile mele na whai atam whawhetai ale korosi mai o Yesu I mata upo tolu fai po sulima kenese tolu kenese mata upo tolu fai upo fitu ai saule tua al announce le tongiola ile fai upo suma lima o le mata upo ato vai ele to fa tali le tua va per okay se o mo fo ma fa pola se fo mele le na ona pa u ele la mo la vanta mata fai upo fitu ai announce le tua tongiola fai po sulima saunga la nga saua ina le ala o tato o mai te mine le o tato ia nei le whaorotanga ma whamaro longa le tua see amen hallelujah ai fai taula I le loma mtapu ni ma fai posuma lua o lo ia ina le whaupunga whapea o le nei whapei o na o mai le anga sala I le lalo langi ile tangata e totas o le oti foi ona o le angasala ona o mai ele o le oti tangata umala a wa angasala umala tangata si la ile mele tala no mertus pai o ina o mai ele angasala ile la rolangi o le tangata e totasi o lona suafa o atam
O mena le tupu fai kusuma lua le Roma matau po lima. Ua so solo aina. O peo so solo al pupula kanga fore o fio ka pele so solo le mai ma le oti tangata uma. Talu mai le tangata to tasfai mai. O le nei fa apei o na o mai le anga sala i le laulangi o fasili na fa apei feo na o mai le anga sala le laulangi perfect laulangi ato toa ma le mana ia na fai le atua. Na o mai o na ole tangata to tas. O atam o mela na tupu tangata totas na sawaile na sala ni laulangi o mela na tupu tangata umalava ua feo ti umatangata talu le na sala na sauto tonu o na tangata totas. Haleluya. Tatu mata ile saunga le sawa na ona na sala o atamu ofi mai lo malaulangi a fai o le laulangi a perfect saunia le atua tu tangata o le maka ku kosa kangi o le asa wala o ke ofi ko ko le asa wala o ke ofi ko ko le asa wala o ke ofi ko fa pero sa kangi pawale ro wala o ke ofi ko ko o le tangata o le lila sa fa mai ko o pawala o wala o ke ofi ko ko na ngo ofi pingia o ifilo o pule lo ha o la le lang tatu mata ye na sawa sa kangi o ole le ko lua le anga sala loa maworo molonga mo tonu i le ana fa mai foi busuma lua lo ma ta po lima na o mai lo le o le oti tangata uma o le se ko ola fe oti uma tangata u ai sa mo fe oti o na anga sala uma tangata uma ai ele me na fa ya Yesu il fa sa o Yesu o mele ele fa pena sa Yesu fa pena. Ok, o le au sau e poloka le oki. O le au sau a whaina sala umatangata ma whioti ono atamu o lo sau la le lo sau wha umatia le oti. O la tala na tu spai sau o wha umatia le oti le manu malo Yesu. E le i wha umatia le Yesu le wala fo le wha pea o le a le to iai ma sisi to oti. Le ai na wha umatia Yesu le oti ina ua ia to e wha tu lai le tangata oti. Oti a atamu, oti ele nganga, ko whakakia kunga mau la mafuanga o le alo tangata tunga mau atamu eva la mafuanga o le oti o le nganga o tangata atamu eva akamua me uma saulo leo Yesu ele saula Yesu vapea whangakala i le au ngaku pulanga le koe kamu sesi ma koe oki sesi le la amata into e whaora umatangata le sesi koe oki ko inga maro makua ko la hiki ko ai foi ko makua ko le ai ele sau Yesu la wala na ale sau Yesu na sau ai na sau mo mua na te fa malo lord tangata le mai lua na te fa tu la i lunga tangata mai tunga mau tolu na te toi fa tu tangata ola la oti ina i ola na lo wingo tangata ola la oti tangata ola e ola ai wale ya ile atua o disappear le atua mea na a whaolaina na tangata ni o tasina to tu se me a whaolaina tangata tae au a whaolaina tangata e lau mori mau whawhitai wa e whatura i na tangata mai o te lei o tato fiu hallelujah o le so tanga la le angasala wa o isi mea e alanga ma isi tangata o le angasala le tau ma fofau a tala Yesu le na fai ila o kamale sa tau su vartau sanga o tati e tafta fore vai fai mai Yesu te fi malolo a fai mai o kamale e le se avea o le vai ke la ngonga anga o fape o Yesu kai binga se mango o kamale fai le o kamanga o ke lo fa ku o pe poi ngoro mai poi avea o le vai lo fa ku pe fi malolo a wa fape o le mai af si be Yesu se mo fa ku yo Yesu le mo fi malolo a fai mai na tala Yesu ina ua malolo tangata le ala fetau ili si aso farsa fai mai aua e te toe anga sala o lono winga o lau kama le anga alanka oko ko suvar kausanga o le anga sala ke le io iste mata o lai mamai o le anga sala a fai aku ia fai mai le si avei ina le vai longo winga me kaunga fai e ka kaunga confess le anga sala lai fai e tusa malatala tuspa ia e tusia Jakopo e fai loa le anga sala io ngala va venga mo se fo fa mangalo ia le tua te le io stangata la mai ono le anga sala se mea na ia faia
ai ona ia na ina malona i loa e lilo i lalo le tano le salu i lalo le fala ma le mafofau e lilo i lalo le fala le ai mai le atua o au te wha i loa i luma le motintino le la la so tanga o isa ngata mai fa pena e le ia se si koso le o le mai le se si koso le oti ma fua mai ona ole anga sala ina ua ofi mai anga sala i tuto ana le ofi mai le anga sala i tuto ko e afe e furu ko e afe o kale kau ke ola se lalo langi kua fia ai telo whawhetai le atua ina ua ia sau nia fia fianga mo tātou lalo langi ne whaatale lona fio mai o lea o le kiua o le fofo mo le ma se amen o istamata e ala na mamai o ne o le angasala lai lau te whai o le as whatetainga o le alma fu anga o le kensa o le tamata wherua i ar kensa o le se mengo fo ke ua hafe mai fu le i ala ma kensa o le au o le kapa e ala ma kensa ma ma o le kapa e le isa kensa wherua e hafa fia maua sisi ka fia ngofo ia so ua fia kuie le li so wa fe kuia i da inga le ai e ala ma kensa ma ole e nga or kapa e le o lola tangata ula le nicotine ne ko kongo le tapa o le nicotine nga e makua ia fa inga i longa mama ai ele vai la aula ku kongo le forma e le au fai pisingisi le e fai al media inga ia fa akupu ai le fa akupu le manga o le tapa o tala noa tul mene nango ke maha la mai ai sea nanga sa fai e mo forma ele ma fai la sa uska ka ele ula kala mo mo se mea na ke le kai kongo ai va pe anga fa pe na fai o kai kongo ai na ke le fai ke le lo ma ke kopia mai kala iska lo ke kala mo aku o ngala sa experience ngale mea nanga sa mo foi sa o fai a kala neska mano fia poko anga fai mai e oki leula e oki fo leula a inga ua kai longe a oki leula e au seu a oki leula e au le la o le pawala na de sese a uska ka sole o le fia pati e ala lama kumpula kensa olea o kapa ai ale ais kama kaulaula ele se kensa sa e ala ma kumpul au saulea o le pia a fainga no mapuka o le mele tupu o le kosula yo si mai e ala ma mai lista mata ona ole mea ua ia faia ula ke ia lea ke fa mai ko ese e a oi e a meu ese ya a o kale e sua lua le ala meu sua lua o nga whatever o va mal fa lua fai o la ma fu amol HIV o le masala o le kele o feu so inga le mama o le kele le masala le me ke o feu so inga le o ke ile swa pia pui ka o ma ala me le yo sa mo fia fai ai muso karmo e a mala la tana no mai de upo le atua wa la fa fomo ma mai tato i tu fio la lan ai mai se fo tato ni sambo le yo mele le kupo le mai o lista mata o le masala o le murinua o le happy o la mai a fiker o la le risato le happy o le HIV l'alma fu amo le amo livo tot alcoholism alcohol l'alma fu amo la veo le ate po le livo tamata o le alcohol
ole pia la ye ko kongo le mene ka ole mene le vai la aule ka ole alcohol e o ingala le kose le anga le liver tangata wa iska maka a over me nika o kai o vil a apa kwai mo maka ya ingo wa vai mai kwa fitos ka lima su loka usanga a maka nga ku ki ngai ku kasi de manga lan mafuanga mai fea mai se furu ka usanga karuan o fai ale mele o le mika le fakwa o ye o le ingo maka o fa manos la koso le mailia o le meo le fai le tangata si sila la tatou le mele fai le tangata afa pe o fai ku ia ka fa kusanga afa pe o le ke fia fai mea fia muni lua fia fai le sala leo fe uso inga le mama fia ingo maka fangu pia ingo pulu wa iska maka fia ka uka ua mai o ale suia le pulu vai di mai le mai sau e sui le sime e sui le sioki ia o mafaka ahora mo ka mai io ka sa roka ko kuli le tu wai mana o mia lo fa malo longa lo aska fa malo longa le langi mo me ale mo fa ya wa ia le lang o le mela o le tam fa mamla o fe o mai ai ba e kele e pe ama le lima fas ke pule con kuspa ia o me ma foi mai ai o ngame uma inga ua enta mai le nga sala ine la langi nga ma fua e loa fas ke puia lima ta ua tongi me la ta una mala mai a inga o le atu haleluya me fole a fai fa malo longa e mana o mi le fesili o le ase ma fua nga ia ma fua mar ke ni pa ua le wo fa pe la ma fua mar mai dia pa u Pau cavale, pau le ulu, pau le la au, pau le pa, kai me ka hoso lunga pa, pau. Doi ngor pau le oso pa. Pau la el ulu le po ai longo so ma ulu. Ia se me fa pena, o ala va ko nga ko so mai kai kas. Ai ese le lo fo le tua. Kai ngangeo ka ika wale angalo ka liva ilo ka ika paa ya soia ai ka paa ke lor ke mingei o simle sa la kala mo o ma ka va ya ku sa ole ole tau fia firma lo le tu ke lo o soia e manga ngai yo aka ku mai ku pe para mengi foi sa ye sa mo so Rothmans king size me ma sa ku si e pe para la mengi sa ya soia a ke ro me o kusi pe psikal ke kai mingi sole ka ke ingo ka ke kilo ya au ke o fo ka ele ina la wa ngai fa o isi ya ka ke la kulungo o por foi o pila por foi a ka fa awa o la kusi mai e dio ti tapa a ka va e kusi ka ke fa gele mo fa ka ai ka fora ka ia o ke loa ki so igual ko ke va ai upai wa isi aka ke va ai so ke ufu o ke fo ringa o makwa wale ai o man kai ki fo ngau ka mai limo buku uma o angi fo ringa o ngi ma pu o si pe si ka ke pu mangi ma o makwa le ma fo story ka ke fa tu lo ka ke ne fio ai so la ka va ai ko ngi se ga ola ase Kake fa va ia o kama ia fa ia me ka ko ia na ia sa ka kala no ke fa pele ko ngorka a ke fa ko la kala ia ka ke pua ia ku no la ma fu angora fa ino istamata ma fu mai ile ula fa mole o la tala no le mai de upole atua I'm very serious. Ma te leo tala no e fie se tangata o tala no e lofa le atua ia te. So se tangata ula fa mole e a lofa Yesu ia te.
Hallelujah. O se fo tangata a e fa fonga mai mo mai o se kope a ia saura ko lambu lo ki polo saura ma fa pena me ana fa yes e kope a ia saura kasi skai na pulu velo ko ko sa vo kan pe tum o ka se le ma ka Hallelujah. Ole makua le fe o Mega le fa lo tala verso tene. Ina o tau mai le levo fonge si ka vai kunga o isi penge ni chavo i o pupungi i fai mar puro wa la ka mar manulu wa o puro mar California. Ia wa dia la nga fon vave ke le responsa ka o ka mai fai tete mor fama. I feel le upole tu tau mai. E ai ma se fai keki me le fa fika e fa talo folo tro ma fa fitai na o ta fai tete fai la e lo tro i fa fitai le tua ina o ta fa lo le upa praise the Lord me le si lo rima mai fa pe fa fitai le tua hallelujah ina upu amen hallelujah praise the Lord hallelujah. O mamai la tangata I mau mai ese o lo fai la so ve ke ni ke I mai tono tu spaia ona o le tala a tangata fa pea tolu suiva ta a Yesu tolu suiva mai e o no malolo ai o mai na to sumariva o mai le tono tu spaia a o mai le lalani more than 39 mai le komo tu spaia ko suiva Skai mira ka mai ngo ka ngore ka o o mai ko suiva o ina le pe foringa mai o le fa per fa punga tangata o le au su o le afa inga o ta a Yesu to suiva a fa per to suiva ta to suiva mai le tom I ai mana tua tasi le ta pe a mana se fulu ia mo meo me fele fo ia tofu ma me mama ai si a tasi le ta ia o fia fa la no winga fa se fulu lua ia na fa ingo menga pe se fu e la uma fo le tangata sambo fu la uma to fula le fu e mar me mai a fa apenas fulu lua tasile ta se fulu lua fa la lua ta lua su fa la tolu ta ora fa fonga se o na uma ta to su mariva o le to su mariva fo nga fa ingo me ia ta se fulu lua me mai no winga wa le fo ringa mai se Yesu tato Yesu o la fa inga foi ngau mai ile la la a fa la o Yesu saulo tangata ta o tosu ivata a se fulu lua na fa inga o me mama ai la se leia to lo ti a fa pe fa lua na sasal metas ele ti ofa metus pa io momo a tolu suiva la ta fatele ya se forma le lua na fa yo meie ta ona fatele I fo le o va velo fatele pe fie na fa ingota si fa utole no mo vinga vole de que of mer tu spaia o momo ia ona ta tu solitura o momo a ona fala vala ia le ta le la turta se I mai ma mo fa vala a va pe sulu lua le fa ingo me ia ta u per ta I sasa kasi ka se I mai kasi fa vala lo inga sulu lua fa vala la kurka lo lua lusu fa vala la kurka kolu o fia kolsu o la ku merisi ka fa so valu la ku merisi ka o fia la ku merisi ka o fia la ku merisi ka o ta tol su maleiva fa vala ma mo kwa yani ai vio tatu wale mo kwa toto ano wale o manua o momo nuti momo onora o le tau fofoina o mai ese ia o ilo tatu rangi o ai la tangata fa totua ia ile mele na fai Yesu manolo si me manolo hallelujah vai a sottene
na wala au mas tasutina au tangoto o le misko mai le numero tangolo viti tina a fai o e fa fonga mai le la fai lo tan vili atu an sta mai leo tangata fa pe mai ta lofa mai lana tala o a uneo te inei fale ma skama i leo a leo kele ko ilo leo o a unei lano i fale ma i Melbourne, Australia ta lofa tina mai pe ma fai ana e vinima o ina e tala no fa e ma fai na kila o video kilo le video ma tala no e me tala tina lua fesu wivan tu e sau ne e va ailon tama ai fai la sia ki fale ma wala vea wa afia le tuma o le tuma e oso lo maisu e oso le iso lo tina fai fa ata falma lua suiva lua filo supulu tau sanga nei kua fa le kongua si o kama i leo wa o fa alongo tu le tinga ina o tanga tau le fai tau tala o fa tu tina fa amore mole aluane so walo e tala no mai ia tia ai au tala no mai na tinga a fa matina o mato nei le intosima e tosima to fo ma a le la tau fai tu pe fa mata o le fa ata fo mai na mawai e oso le tuma le isu ai ma mau tu so ele ma fai lan ta oto e lua nei tong fitinga na fai ai le mfanta oto le tuma ai lua tong fitinga na fai ele ma kwa shua ingai pe manui ai a mata i lunga por kalamele la kape ile healing o ina lena fa tupu ilon fa tu e tamo fai mala au mai fa ya tala no le upo le tu ale melo tala no la tala no tu tono me la fai la malwenga o na o mai lo ma fo fa le fa pe ala o tamo fai a worki ye le vilo te o tiro mai tanga mai tina o le fai puro fangalo to fai mitia fai ngalo to fai mata fai ngalo ia to tiro ma siu o mangal mele o fai ngalo ngale ala fai la ngalo mai to na itemin ha to le faina tala no mai wa fula lane o le iso a wale mfane popula le mata o matua kingwa ko kinga inga o fatina to mai lo fato tuanga ile atua o ta uolo ile maumo muale le cure for sickness for all diseases maumo muale le soto su lima fa polusu malon o lo ile mauva pia I am the Lord your healer o le si fa po mai I am the Lord who heals you o ta uile maulea lua o tala noi le soto lusu tolu fa po lusu malima fa mai ote ave esea mai. This is the most popular promises of God in His Word. O te ave esea mai le ana tala le atua lo fa mai fatoanga e tena o mai o polo misi le tua o te ave esea mai o polo misi le tua o au fa mano lo o te lol mele fatulota ana umma o fa atulo tina tutu mai lau kema tutu atu lau kema yo foring le la pa ia tu yo foringa o pa i lunga yo foringa fa markem fa ma telefon fa le la fa tano fa tu ulo man mai lua aso e vai ai vala au martina fa mai talo fa ma no so fu nuia o fa fatali tina wa ma fa mai yo e pastor mena o vala au tu se fa tu lo fa tai e ia se me fa tai ne tua fai tangata neu tawhatafa e le leile atu. Matana no fia martinanea ina ua tali tonu lo le whatotua ua malo lo i le suafo Yesu Kirisu. Lale mai le twafonga mai ufa matala o le tuma e oso i fea e oso toktono le isu toktono le lopolo o ngā toktono i toktono e le mawhaita oto e le aise poto e mawhaina ia tautoa ai mawhai e le atua le na whaia tangata o na ia tautoa me le au e mata mai haleluia e mata mai o e ngase e il tinale wal au mai foi Melbourne o Melbourne le tinape a fasa o mai au pe a fa pe te o se lo ta ungo le ngoa e le aise me whengatai ne atua le aise me ai whengatai ne atua
Hallelujah. Se tastina se fulu tau sanga o yele whaalama le manawa o yele mei totono le manawa wa ave ese ele atua. Melpone fo i Australia. Whamanu no watu lau Melpone. Te leo tangata mama. E iei ese me whengatai le atua. O le ale fuanga o mai sau tonu lala. O le angasala tangata. O le ale fuanga sau al manuia ile laulangi ile tangata whatotua. O le fuanga o tangata. Saule mai ona o tangata, saule oti ona o tangata, saule angasala ona o tangata, saule malolonga ona o tangata Yesu Keriso. Saule tonga ona o tangata Yesu Keriso. Saule whamanianga ona o tangata Yesu Keriso. O porkalame le atua ina ua yaile mai ta pena le atua porkalame o le healing program. Whamaloloa le atua so se mai. Hallelujah. Awe whafonga mai na e mai. Le lau tau watu ia te oe. O wholofolanga le atua mo so se mea tau mai. O me e wa umanga find out le atua, finalize le atua, stamp le atua, wa confirm le atua, o le mele o le aia ngā lue ai, i le taimi le nei maaso atami. Amen. So lau tusi i le luoko ni tong tā mua. O yes tangata mai o whafonga mai, o yes tangata mai o mai mo mai, so tai mai. So tai mai lo whatotua. E leo au e whaia whamaralonga. Au ne I au maia lo, au nge I take o e whaife au, ai e take ne ina. Hallelujah. Put your faith in the healer. Amen. E au ne tuolo whatotua I le whamaralonga. Ai e whatotua I le ana whamaralonga. Tusa lau la wima whamatalanga. Focus oe le healer, but not the healing. Nga winga le tauna e focus inga le whamaralonga. Ai e focus te take le healer, po le na te whaia le whamaralonga. Amen. Luko nitom ta pumo mua fai po lo se fulu. O lo fa pe mai fai po lo se fulu. A wa o mea ua fola ina I le atua. Ua I oe ia te ia. Ua a mene fo ia te ia. E I watu I le vi inga I le atua. Amen. Hallelujah. La mene fai mai fai po lo se fulu. Mea fola all the promises. All the promises. Hallelujah. All the promises. Ai faita wina I nei le lo faita wina tu NIV. NIV. Olo fa pe mai NIV. For no matter how many promises God has made, they are yes in Christ, and so through him the amen is spoken by us to the glory of God. O le sile mea le ina ta ua te lau amen. Ma saina na tatu wa o ina upula amen. Aua e te amen is a mea negative. Once eke amen se mea negative, so o le mea ngā o le atupu. Amen. Fonga le maure, fai mai. For no matter how many promises God has made, they are yes in Christ, and so through him the amen is spoken by us to the glory of God. Hallelujah. O le alfa matalanga ale tala lea lono winga o le so fai tawina tu le si translation lea mai le God's word. For my God's word, certainly Christ made God's many promises come true. For that reason, because of our message, people also honor God by saying amen. People honor God by saying amen. Once if I hear the talo fa malolonga mo oe ia e fa pe mai. Yes, I'm healed. Amen. I'm healed. Amen. The healing is mine. Longa winga ole e ona oe ne atua pe fa pe mai. Amen. Okay, o fola uma ua faia ele atua. Ua umanga io iai le atua e ala ia ke riso Yesu. Ua I oe fo ia ia lono winga nga pau lavo le mele mana o mia o le toi o le fufio a ua umana ta oto le ala so stangata mai ala ia e mana tua le fa malo longa le atua hallelujah ia tatou mana tua ma tatou malama le o le cure for all diseases
o le upu le atua tasi lua tolu fa lima ono fitu ngale fiku ngai mau ia ta otua salu wa le fikau marka kokai haleluya ai le lauta o tu ia te oi o le tala fia wa malo lo tina o man to tina le sa tu ina tu talo mai Melbourne Australia o kalala clear polo inga wa malo lo le tuma wa confessor dinania wa malo lo na tuma mai le tau wuti le sa ye le tanwai ma le temi le na matu tana noai wa matua malo lo ma maus fualai oe ai mai mo mai na te suka fualai oe ile tuma le oso totono le isu Power me aune I fefe tanto o fai mai o fo mai sorry o le se ko mafike o ma molo cancer sorry o le se ko mafike o ma molo also sorry o le mfai fo mai nga sorry o le se me mfai nga au nge sa lo tanga te fa pe sa ili vai sa ili fo sa ili fa tau right sa ili le ile upo le tua fa malolonga ai se a ona opolo inga ma forfolanga uma ua io ia all the promises of God no matter how many mai ele a faino la lava tele promisi le uma se yes le tua I will do it okay ya nga longa winga power me le pataka ko faith fa to tua ai nga lue mai le tua o ia na te fai au ia ila se mai suka Hallelujah. Au yese toto mawalunga. Au yese mai sela. Au yese mai vai. Au fa fonga mai le uso le mai vai. Hallelujah. Ia so me so no tatu tano upo le tu. Ai fai o le te lunga o penga fai langi mai mata mai. Ia I lo fai le tu mo o e tai au ne. Hallelujah. Mai fatu. Mai fatu. Oi mai fatu tatu ai. Oi mai fatu tatu ai ngai mai mo mai. E ia se me fenga tai ne tu. E lon tatu o ino le nga lu angelu so so ni mo tanto. Fakta e nga sa se angelu ma se fatu fo. E se me fenga tai ne tu. Mai le tu e fa penge ka usanga le sa u fa ka usa. Ava pesa. Ya. Kilo fo salo wa mo fo ma u fa pere pa o lo mari mo fo le wa ko ma mi ngumia. Ava pe o. Yo ia ma ia fa na o te martu fi vai le tana no sala ia fa longo mai tanga to le tu e tala le e yai e se mea e fenga tai le tu ma ko nga mai wa feio a fa o mai mo mai wa feio se ma o se linga tali se wo tu stala fo mai o le ama wo stala fo mai le ma fai God can do it for you e fai le tua mo oi fai le tua mo oi o le tala no atu fai fe au na mauna na angala lima a mata sa sama o fōringa tala no atu I ate oe hallelujah o matua fale tonu artoto o ina faia le atu na te alala mai na te mai mua mai na ia o se mori wola se me ua faia le atu mo oe tatou no ai le mo confirm ele ai se mea whenga tai le tua paua leo le pata tato faith e whai ngō whia me umar whatou tua whai mai Jesu le tamaloa e ona la tali le na pa uso le afi pa u mai maniu ia whai mai to ina pa u le afi pa u le vai pa u ta woti so le me pa uai whai mai tala Jesu tamaloa le a ma whai ona e whatou tua a ma whai ona e whatou tua a wa e whai ngō whia me umar e ma whai me umar whatou tua o inga fsile mai ja a walu ma umia le atua e fa no tana no ha ja a ma fai ona e fa to tua e ma fai me uma fa to a e mai bo mai o ngase la lava to ngase tu ma fe o lolo la lava a e ma fai na e fa to tua a wa ya fa mai Yesu all things are possible hallelujah fai mo fie me uma fa to tua fa me le atua ya te o a ista ngata tatua inga o mai bo mai nela faitalo mo o lungo tatu kepo ai vosi so tatu ai ngalo mai te mini o le tau te mafuta ni samo la tu ngama hallelujah foi na tu lai hallelujah tatu tu lai fantasi ona si mai lo wa au tatu e mai mo mai au istanga ta mai hallelujah e mo tatu talo le ona foto ata pelo tatu kepo fa mo mo ala fai talo fa pitoa ne mo oi a pe a fai o mai
kalala au e mai mo mai sala masina au e mai mo mai haleluya o isi ngoa wole mau atu haleluya len fao mai mana onga au e mai mo mai no kema haleluya tulo lima i vaenga lo tino le la upa ia tu le kema haleluya si tulo lima i lungo tatu kema ai e lord fatu faftai ai ne tuas fatai ta inga na fai mai ala ya keriso Yesu matai ta o to sala tai te o to sala wele mana o alu Yesu le fani ai mana o se upu o la le mama o le fia mai la ia le mama o le vale ita o to le o no tai te o to sala mare me de Yesu o ina na fai fatu tu o tangata le fatu tu le na ofo Yesu ma Yesu e le mau ia Israel o le o te lo Israel le fatu tu pe fa pe ona tele pe oi au e tu lai mai foi au e mai suka au e cancer leukemia mai sela mai vai ngu wa la va tanga mai SSP falling ola ave o se mai tu mau ia te oi si lo automata wile tu ma receive lo fa mano no stai mi tanto pai fa step e pe fa pe fe na receive fa mano a paole la u fa pupu a tu fa pe by faith receive it by faith may confess healing is yours hallelujah vai tanto pese mai au God that healeth me. You are the Lord, my healer. Speak your word and heal my disease. You are the Lord, my healer. You are the Lord, and heal my disease. Hallelujah. You are the Lord, my healer. se o ya lo feo ao se mai tu mau se afia tu mau se mai fatu se mai ma se mai o tane se mai tau mai tai la lava tuenga mai ese tai ao ne o tal no mai e upo le tua bota to upa awa o sauni o ia fai ala no upo ia tangata e fatu tu ala no upo ao e mai mo mai haleluia le lo fai la tatalo mo o e tai ao ne le tua o te tu le pule na tu ina mai le tua o te tu ono la upo le tua silo lima ono lo si fonga de tai ao mai matua fatonu ina ai so se mai all the spirit of sickness and disease ile suafo Yesu Kristo ele pule mare mana fatonu ina ai so se tu ina mai wa lava mai se wafi ai no fa na le vai tau wai se tangata mai mo mai wafia ile siamo le tauta wafia siamo dolona o te matua tu lumo suafo Yesu o matua fe tu ile siamo le tauta ia matua fa le ona ina suafo Yesu Kristo fe lava le tu lumo mai mo mai ai no fa na matu ina tu ai no flolato fa tu ia te o tamai suafo Yesu mato te fa le ona ina ai le mai siamo ma fuai tauta verent le siamo ma fuai fa tu ina nei o suafo Yesu Kristo
Cancer, faleo maina suafo Yesu. Leukemia, faleo maina suafo Yesu. Wama yesese nena lolangi, le tua wafia ino fanau. Tu le pura suafo Yesu Keriso. Faleo maina ia maiuma maina fanau suafo Yesu. Fetuina suafo Yesu. Ia vi ia ioelo matu tu lena e fola ina. Oyo Yehova e famalolo ina na fana. Whawhetai wae au mai o ofo fulanga uma na e ioiai. Mātou te whaia. Tau tala i le pule mai a te oe. Tau tala i le upu mai a te oe. Le atua, whawhetai le manolo whamalolo. Ainga uma uoma paanga. O ai foi se tasi e mai mo mai o ai ona ia mawaina ne nei a onga. Ia tupura no whatua tua matari tono oe te whaia mo ia. I le suafa Yesu Keriso. E Nasareta. E malolo ai. Hallelujah. Whaftai lo whamalo. E mele si ilo a wai whaia tu sa whaftai. Whaftai lo whamalo. Tai lo whamalo lo matama. Tai lo whamalo. Tātou foi e mai mo mai. Whai oe mai mo mai oe te mai. Confess oe malolo. Whai lo whaftai oe malolo. Whai lo whaftai oe malolo. Malolo lo cancer. Malolo lo sella. Malolo mai mai. Malolo mai ngumu. Malolo mai fatu. Malolo aso whaina mai. Hallelujah. Mai suka tau a fia ere wa ai. Confess oe malolo. Hallelujah. Mata upo su matasi o tu se lusu alfai po lusu fa. Tu se mareko. Confess o fa malolo ma wa yo au. Me uma malawai le atua i e te tonu wa maua faya ia mo oe. Hallelujah. Confess that this is yours. Today. Why? Jesus never failed. Jesus is the same yesterday, today, and forevermore. Le atua na fa malolo na nafi le atua fa malolo neio le atua fa malolo atayau. Le suia le atua. Ia te tonu wa faya ia mo oe. Hallelujah. Whaftai le atua. Ia talo le ia i o ua. Praise the Lord. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Praise His holy name. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Ia whamanuia te lele atua ia te oe nei tai hao. Whamanuia le atua ia te oe nei tai hao. Ai tātou te rei whahi o. Hallelujah. O nā nei o lo i este pokalame whapitoa.